Уӕ изӕр хорз! Сымах кӕсут программӕмӕ комӕй-коммӕ. Комкоммӕ эфиры мах фӕдзурӕм, хъӕуы цӕрджыты цы тыхсын кӕны, ууыл. Цы риссаг фарстатӕ сӕм ис, аивын сӕ цы фӕнды ӕмӕ кӕм цӕрынц, уым хорзӕй цы рцыди, уыдӕттыл ӕрныхас кӕндзыстӕм абон дӕр. Уымӕй размӕ-иу нӕ эфирты бӕрнон адӕймӕгтӕ бӕлвырд фарста алыг кӕнынӕй зӕрдӕ цӕмӕй бавӕрдтой, уыдонӕй цы сӕххӕст кодтой ӕмӕ сӕ къух цӕмӕ нӕма баххӕссыди, Абон уын уыцы хъуыддӕгтӕй равдисдзыстӕм цалдӕр. Лыггӕнинаг фарстатыл ӕргомӕй куы дзурӕм, уӕд уымӕй пайда нӕй, зӕгъгӕ, чи хъуыды кӕны, уыдонӕн ӕвдисӕн уыдзысты нӕ уыцы Банхъӕлмӕ нын кӕсут нӕ программӕйы кӕронмӕ ӕмӕ уын равдисдзыстӕм, нӕ эфирты цы фарстатыл фӕдзурӕм, уыдон куыд лыггонд цӕуынц, уый. Цалынмӕ нӕ сӕрмагонд ныхасмӕ нӕ рахызтыстӕм, уӕдмӕ ма сымахӕн уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнын, кусы нӕм сӕрмагонд телефон. Уырдӕм уӕ бон фыссын у хъуыдытӕ, стӕй уӕ цы тыхсын кӕны, уый тыххӕй. Курдиӕттӕ, фарстатӕ фыссӕн и WhatsApp ӕмӕ Telegram-ы. Номыр уынут уӕ экрантыл. Кӕмфӕнды ма цӕрут, уӕддӕр уӕм не сфӕлдыстадон къорд ацӕудзӕн ӕмӕ бацархайдзӕн уӕ риссаг фарстатӕн дзуапп ссарын. Зӕххы къорийы сарӕх сты ӕрдзон фыдбылызтӕ. Цард куыд ивы, афтӕ ӕрдз дӕр ӕмӕ куы иу ран равдисы йӕ диссӕгтӕ, куы иннӕ ран. Ацы аз ӕрдзон тыхтӕ фыдбылыз ӕрхастой Рахизфарсы районы Цӕлыччы. Хъӕуы цӕрджытӕ фӕд-фӕдыл баййӕфтой цалдӕр донивылды. Адӕмӕн фесӕфт сӕ исбон, цалцӕггӕнинаг фесты сӕ хӕдзӕрттӕ. Уыимӕ ма хъӕуы ис ӕндӕр лыггӕнинаг фарстатӕ дӕр ӕмӕ уыдоныл ӕрныхас кӕндзыстӕм не студийы. Абон ме мныхасгӕнӕг у Цӕлыччы администрацийы сӕргълӕууӕг Санахъоты Эдуард. Эдуард, дӕ изӕр хорз. Изӕртӕ хорз, дзӕбӕх ут. Зӕгъут ма уӕдӕ, ныртӕккӕ Цӕлыкк цы уавӕры донивылдтыты фӕстӕ йӕхимӕ рцыди, нӕма рцыди, куыд уавӕр? Ну, гыццылгай цӕуы йӕхимӕ, гыццылгай. Бирӕ фыдӕбӕттӕ баййӕфтой Цӕлыччы адӕм. Ашы мӕнӕ стихийный бедствиты. Цыппар хатт нӕ дон ласта. Вот. Ма сындӕггай сындӕггай сыгъдӕг кӕнӕм мах дӕр нӕхи. Нырма дӕр уыдысты дзы нӕ уацхӕсджытӕ нӕ, ӕмӕ ныр дӕр ма пъадвалты ис бырон, стӕй мӕнӕ цъыф. Цъыф. Ныр дӕр ма сыгъдӕггонд иууылдӕр нӕма фесты, нӕ? Сыгъдӕггонд йе уже фӕуд кӕн чидӕртӕ, уымӕн ӕмӕ цъыф нӕу, мӕ белӕй йӕ бон нӕу сыппарын. Цалынмӕ гыццыл ахуса, уӕд мӕ нӕй сисӕн. Тынг зынӕй ссӕуы, куыд мӕнӕ къахы цӕхӕрадоны цъыф уый афтӕ. Тӕккӕ бакӕсдзыстӕм мах сӕрмагонд ӕрмӕгмӕ бацӕттӕ кодтой нӕ уацхӕсджытӕ. Сымахӕн та нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнын. Уӕ бон нӕм ӕрбадзурын не студийы телефонмӕ, номыртӕ уынут уӕ экраныл ӕмӕ уӕ искӕмӕ кӕд ист фарсти, уӕд ӕй раттут махӕн. Кӕсӕм уӕдӕ ныртӕккӕ видео ӕрмӕгмӕ, уый у Цӕлыччы донивылдты фӕстиуджыты тыххӕй. Фӕстӕ раздӕхдзыстӕм нӕ ныхасмӕ. Афтӕ иуылдӕр донӕй байдзаг сты ацы фарс, уӕллаг къомнӕгтӕ ивӕзтысты фӕлӕ. Фыццаг донивылд Цӕлыччы ӕрцыди дыууӕнӕм майы. Йӕ ахӕсты фесты 30 хӕдзарӕй фылдӕр. Хъыгдард баййӕфтой хъӕуы ӕппӕт уынгтӕ дӕр. Фӕлӕ цӕф тынгдӕр ӕрцыди Ленины, Сабырдзинады, Аразджыты ӕмӕ Цекойы-фырты уынгтыл. Дыккаг бон хъӕу бабӕрӕг кодта хицауады уӕнгтӕй арӕзт къамис. Нымадтой, фыдбылыз цы зиан ӕрхаста, уый. Фӕлӕ ма дзы уый фӕстӕ цалдӕр ахӕм донивылд ӕрцӕудзӕн, уый ӕнхъӕл ничи уыди. Адон сты совхозы лӕвӕрд хӕдзӕрттӕ. Ам кӕддӕр совхоз уыди, 50 лет октября. Ӕмӕ ӕвзӕр конд сты, сӕ фундаменттӕ дӕр ӕппындӕр нӕ бӕззынц. Мӕ хӕдзӕрттӕн Герман ӕмӕ махмӕ, стӕй иннӕтӕм дӕр афтӕ уыди, фундаментты бынты дон хӕдзӕртты бынмӕ бацыди, ӕмӕ Сыгъдӕг дон нӕ калди, фӕлӕ гербицидный быдыртӕй ӕмӕ йосы ӕвзӕр тӕф, йосы хими мах абоны онг дӕр улӕфӕм. Адӕмӕн байуӕрстой шифер, фӕйнӕртӕ голладжы цемент, сӕ хӕдзӕртты цур сын ӕркалдтой лыстӕг хуыр. Фӕлӕ сын, цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, уый тынг нӕ баххуыс кодта. Уыцы цемент, афтӕ дын куы зӕгъон, уӕд ницы феххуыс уый тыххӕй ӕмӕ мах нӕ хӕдзӕртты алыварс, миййаг та дон куы ракӕла, зӕгъгӕ, полностью нӕ хӕдзӕртты алыварс мах скодтам ног фундамент, цӕмӕй куы ракӕла, уӕд дӕр та нӕ хӕдзӕртты бынмӕ мал бакӕла ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕ уымӕй ма улӕфой. Хъӕуы цӕрджытӕ йӕ къух кӕмӕн амоны, уыдон сӕ хӕдзӕрттӕ сӕхӕдӕг цалцӕг кӕнын райдыдтой. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ногӕй байсӕрдинаг сты къултӕ, уымӕн ӕмӕ сумӕл сты ӕмӕ сыл хъуына абадти. Стӕй сӕ сӕвӕрын хъӕуы ног пъолтӕ. Ӕппӕт уыцы хъуыддӕгтӕн та хъӕуы ӕхца. Бон мӕ бон газӕн бафидын нӕу, светӕн бафидын нӕу мӕнӕн дӕр. Мӕ мӕ ныууадздзысты, афтӕ мӕн нӕ мӕ ныууадздзысты, зынтӕй ӕвӕццӕгӕн, бафидын мӕн сӕ кӕндзысты. Мӕ мах дӕр фӕнды, цӕмӕй фондз хатты хӕдзар куы аныгъуыла, хорз иу хатт, хорз дыууӕ хатты, хорз сызмӕлыдысты ӕмӕ цыдӕр хъуыддаг скодтой, афтӕ, цӕмӕй уыцы хабар мауал ӕрцӕуа. Фӕлӕ фондз хатты хӕдзар куы аныгъуыла, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ уый мӕн аххос нал у. Хъӕумӕ дон калди мӕнӕ ауылты. Ныртӕккӕ Цӕлыччы алыварс зӕхх скъахтой ӕмӕ дзы сывӕрдтой хӕтӕлтӕ. Къӕвдаты цы дон ӕмбырд кӕндзӕн, уый кӕлдзӕн сӕрмагонд къанаумӕ. Ӕмӕ дзы администрацийы разамынды ныхӕстӕм гӕсгӕ адӕмӕн тас нӕ уыдзӕн. Нырма куыстытӕ нӕ фесты, фӕлӕ нымайӕн бавналын хъӕуы. Цӕмӕй бынтондӕр мӕнӕ зӕгъӕст у, обезопасить скодтам хъӕуы, уый тыххӕй. Донивылдтыты фӕстиуджытӕ аиуварс кӕныны хъуыддаг Цӕлыччы у ӕппӕтӕй ахсджиагдӕр. Фӕлӕ адӕмы ныхӕстӕм гӕсгӕ, лыггӕнинаг фарстатӕ зынгӕ фылдӕр сты. Иуӕй, адӕм ӕмбарынц, администрацийы бюджеты ӕхца фаг кӕй нӕй, уый, иннӕмӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, се вадат хъӕуы уавӕртӕ кӕй фӕхуыздӕр уыдзысты, уымӕ. Къацты Иринӕ, Дзуццаты Зӕлинӕ, Дедегкаты Сергей, Икъаты Игорь, Ирыстон, ТВ. Мах нӕхи сбастам районы администрацийы сӕргълӕууӕг Беркъаты Константинимӕ ӕмӕ йӕ бафарстам, уавӕр куыд аивдзӕни, адӕмӕн цавӕр ӕххуыс бакӕндзысты фыдбылызы тыххӕй. Ныртӕккӕ йын байхъусдзыстӕм йӕ ныхасмӕ, табуафси, кӕсӕм экранмӕ. Донивылдӕй хъыгдард цы Цӕлыччы цӕрджытӕ баййӕфтой, уыдонӕн абоны бонмӕ баххуыс кодтам арӕзтадон ӕрмӕджытӕй, шиферӕй, цементӕй, хуырӕй. Уымӕй уӕлдай ма ӕхцайы фӕрӕзтӕй ӕххӕстгонд ӕрцӕудзӕн къӕвда доны бын цы хӕдзӕрттӕ фесты, уыдонӕн йӕ алкӕй цӕрӕгӕн дӕр. Сӕ нымӕц у 130-ӕй гыццыл фылдӕр. Уыдонӕн районы бюджетӕй дих ӕрцӕудзӕн фӕндзгай минтӕ. Ӕмбарӕм ӕй, чысыл ӕххуыс кӕй у, уый, фӕлӕ, хъыгагӕн, нӕ фадат абон ӕндӕр нӕ амоны. Бакастыстӕм Эдуардмӕ, ныртӕккӕ ацы ӕрмӕджытӕм дӕр, байхъуыстам Беркъаты Константинмӕ дӕр. Сӕхӕдӕг дӕр ӕй зӕгъынц, 5000 уый худӕджы ӕхцатӕ сты, адӕймагӕн у. Фӕлӕ йе рдзырдӕн зӕгъӕм, фондз адӕймаджы кӕм цӕры, уыцы бинонтӕн уыцы 55 мины уыдзысты, ӕвӕццӕгӕн, кӕнӕ линолеум, кӕнӕ та ламинат кӕй хонынц, уый иу уатӕн балхӕнынӕн. Йе иннӕ уаттӕм къултӕ дӕр ивинаг сты, дон хафинаг. Бирӕтӕ дзы ахӕмтӕ ӕмӕ уымӕй размӕ кредиттӕ райстой, сцалцӕг кодтой ӕмӕ та сыл ногӕй ахӕм цӕф ӕрцыди. Йе уыцы адӕмӕн куыд, куыд кӕнгӕ у дарддӕр, дӕумӕ куыд хъӕуы цӕрӕгӕн, куыд дӕм кӕсы? Естественно, кӕсы мӕм ӕвзӕр, что гыццыл фылдӕр цыдӕртӕ хъуыд баххуыс кӕн. Фӕлӕ уавӕр куыд у районӕн дӕр, афтӕ кӕны. Мӕ зӕрдӕн зӕгъӕм, ер уый кусгӕ чи кӕны, нӕ уыдон сӕхи тыххӕй амӕлттӕй гӕнӕнимӕ цалдӕр азмӕ дӕр ахӕссой уыцы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ, фӕлӕ иунӕгӕй зӕронд устытӕ дзы чи, ахӕмтӕ дӕр дзы ӕвӕццӕгӕн. Ма ер уыдон та куыд уыдысты? Уыдонӕн дӕр афтӕ, стӕй сын цы загътой, цы сӕ хъӕуы материалӕй, уый сын ӕрбаласдзӕни район хицауад кӕнӕ та сын ӕхца ратдзӕни. Фӕйнӕ фӕндзгай, фӕндзгай минӕй ма фылдӕр? Фылдӕр. Ну, куыд фылдӕр? Ер, например, дӕ паркеттӕ фехӕлдысты, сдымстысты. Кӕмӕдӕриддӕр дон бакалди, мӕнӕ сылгоймаг куыд дзырдта, что фӕсте нын полӕй дон калди. Ахӕмтӕ чидӕриддӕр сты, уыдонӕн дӕр банымадтой, цы ущерб исти скодтой. Кӕнӕ цы материал ратсты, кӕнӕ та хуыцау. Уымӕй фылдӕр, я не знаю. Майыр, мӕнӕ зӕронд устытӕ чи сты, нӕ, иунӕгӕй чи цӕры, идӕдз сылгоймӕгтӕ, уыдонӕн хъӕуы цӕрджытӕ ӕххуыс кӕнынц дзырдӕн, зӕгъӕм, пъадвалӕй уыцы цъыф сисынӕн, кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнынц? Кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнынц, сыхӕгтӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнынц, сӕ сӕрӕнбон бирӕ сӕ хиуӕттӕ дӕр сӕ мырсӕн байдайынц. Куыд сӕ бон, афтӕ сӕ сыгъдӕг кӕнынц. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнын, кусынӕм комкоммӕ бастдзинады телефон, бон ӕрбадзурын не студийы телефонмӕ ӕмӕ уӕ фарст раттын. Номыртӕ уынут уӕ экраныл. Эдуард, афтӕ загътай, ӕмӕ видеоӕрмӕджы нӕ, ӕмӕ ныртӕккӕ цӕуынц ахӕм куыстытӕ, цӕмӕй дон мауал ӕрбахъара. Ӕмӕ хъӕуы алыварс сарӕзтой, скъахтой къанаутӕ, Фӕлӕ куыстытӕ, зӕгъыс, кӕронмӕ нӕма фесты. Ер уыцы куыстытӕм ма цы хаудзӕн, цы уыдзӕн, цы ма уыдзӕн? Ну, куыд нӕ фесты? Вот сейчас нырма мах мӕнӕ уый размӕ дӕр уый фӕстӕ куы скодтам, мӕнӕ цы пархатсӕ затопит куы скодта, нӕ? Уый фӕстӕ уже мӕнӕ шедриножный сооружение куы скодтам, уӕд ӕгъӕлмӕ кастыстӕм кӕвдатӕм. Мӕ рауаради тынг кӕвдатӕ. Мӕн ерсы траншейтӕ ӕвдыстат. Уыдон йӕ тӕккӕ хъӕлӕсыдысты донӕй. Мӕ ерун афтӕ зӕгъон, гаранти нӕ ракӕлдзӕни, стопроцентон нӕ зӕгъдзынӕн. Мӕ уӕлӕм бакӕсӕм. Это уый кӕны временный тесты нырма. Мӕ сӕм бакӕсӕм, кӕд нӕ уа, уӕд ын истытӕ кӕндзыстӕм. Кӕнӕ же дренажный аккуратно скӕндзыстӕм, кӕннод та ӕндӕр истытӕ мыссыстӕм. Ома, да. Мӕнӕн главный у хъӕумӕ мын дом ма алкӕла. Чтоб хъӕуы мидӕг Хъӕумӕ мын думосы. Мӕнӕн главный у. О, афтӕ зӕгъыс, фӕстӕдӕр ма дзы куыст уыдзӕн. Ома ныртӕккӕ сымах ӕнхъӕлмӕ кӕсут тыхджын къӕвдатӕм. Ӕмӕ йӕхи куыд ӕвдисдзӕн уыцы къанау? Йӕхи куыд ӕвдисин, совершенно верно. Мӕ дзырдӕн зӕгъӕм, нал, нал дзы рахъардта дон, хусӕй баззади хъӕуы алыварс, стӕй хъӕу йӕхӕдӕг. Ӕмӕ уӕд ницуал кӕндзыстут? Дарддӕр уыцы куыстытӕм нал бавналдзыстут? Не, уыцы куыстытӕм куы нӕ бавналдзыстут, уже районы хицауад уже хъуыды кӕндзӕни кӕйдӕрты привлечь, может, какие цыдӕр исчи сын истӕм ӕххуыс кӕна, хсайа дӕр, дӕртӕ ме байдайдзысты нацийӕн аразын, уӕд афтӕ нӕ ныууадздзысты. Исты фӕрӕзтӕ кӕнджысты, цӕмӕй хъӕу нормально улӕфа хсӕвӕй дӕр ӕмӕ бонӕй дӕр. Хорз, ер хъӕуы цӕрджыты ахаст куыд ӕнкъарыс, ды дӕхӕдӕг тыхсынц, донивылд та куы рцӕуой, зӕгъгӕ, ома сӕ бон ныртӕккӕ ӕнцад фынӕй кӕнын нал у? Адӕм фӕтарстысты. Сыппархаттӕм дон куы бакӕла, уӕд ды куыд кӕндзынӕ? Ӕз дӕр тӕрсдзынӕн. Нӕлгоймаг мӕ бады, мӕ къӕбӕр хордтой, ну, кӕрдзын хордтой. Мӕ сыл дон ӕрбасӕрфта. Конечно, фӕтӕрсыны. Любой дӕр фӕтӕрсини. Цыппар хатты дӕ дон затопит куы скӕна, науӕд ды нӕ фӕтӕрсыны. Фӕтӕрсыны. Иу ахӕм цӕфтӕ ма уыимӕ ӕрцыди зӕхкусджытыл, нӕ? Уымӕн ӕмӕ ныссагътой сӕ тыллӕг ӕмӕ сын ӕй дон сӕ разӕй скодта. Уӕд уыцы фыдбылыз куы рцыди, уӕд бирӕтӕ дзырдтой, ӕвӕццӕгӕн нӕ ногӕй садзын бахъӕудзӕни, нӕ тыллӕг зӕгъдӕн, нӕ хуымты ногӕй мыггӕгтӕ ныссадзын хъӕудзӕни. Ныртӕккӕ цы уавӕры сты зӕхкусджытӕ, уый бабӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг ӕмӕ йын дӕттӕм ныхасы бар. Ацы аз ӕрдзон фыдбылызтӕ зиан ӕрхастой ӕппӕт хъӕуы цӕрджытӕн дӕр. Зӕхкусджытӕ уалдзӕджы сӕ зӕрдӕтӕ цы тыллӕгыл дардтой, уымӕн гӕнӕн ис ӕмӕ йе рдӕг дӕр мауал сисой. Карсанаты Аликы ненадхормӕ куы бакӕсай, уӕд цыма хъыгдӕрддӕр нӕ баййӕфта, афтӕ фӕкӕсдзӕн адӕймагмӕ. Фӕлӕ зайӕгойты уавӕр сбӕрӕг вӕййы быдыры астӕумӕ бахизгӕйӕ. Мидӕгӕй йӕ ӕрдӕгмӕ хӕстӕг ис зӕххыл. Ӕвзӕр не скодта Екачан, алцыдӕр дзы йӕ гӕнинӕгтӕ цы уыди, уый скодта, фӕлӕ йӕ хабар уый мидӕг ис мӕ уыцы фӕлдӕхт чи у, уый сисдзӕнис комбайн ӕви нӕ сисдзӕнис, уый у стыр фарста. Уымӕй уӕлдай ма йын дыууӕ гектарыл сагъд уыдис пъамидортӕ. Фӕлӕ сыл их ӕрцыди ӕмӕ хуымты сӕ фӕд дӕр нал баззад. Зӕхкусджыты тыхсын кӕны, районы ихпырхгӕнӕн сармадзантӕ кӕй нӕй, уый. Зын зӕгъӕн у, иннӕ азы сӕм цы нхъӕлмӕ кӕсы, уый, фӕлӕ ӕнӕмӕнг хъуамӕ цӕттӕ уой алцӕмӕ дӕр. Фарон нӕм засуха уыдис, ацы аз та нын их тынг бафхӕрдта. Мӕ уыцы дыууӕ хабар дон ӕмӕ нын ихы ныхмӕ уыцы установкӕтӕй куы нӕ фӕкӕсой республикӕ, ну, районы кой нӕ кӕн, районӕн дӕр гӕнӕнимӕ уыйас фадӕттӕ нӕй, фӕлӕ гыццыл республикӕ гыццыл лӕмбынӕгдӕр куы нӕ ркӕса, гӕнӕнимӕ нӕхи хцавӕрддӕр дзы хъӕуа, кӕмдӕр нӕ бон цасты уа, уыйас сывӕрдзыстӕм, мах дӕр нӕхи фарс нӕ кӕнӕм. Цӕлыччы иу зӕхкусӕг дӕр ӕнӕхъыгдардӕй нӕ баззад. Кӕмӕндӕр йӕ надхоры мыггаг хуыздӕр разынди ӕмӕ къӕвдаты, стӕй ихы фӕстӕ зайӕгойтӕ сӕхиуыл фӕхӕцыдысты. Фӕлӕ ма сӕ бахъыгдардта зианхӕссӕг калм дӕр ӕмӕ уыцы хъуыддаг тыллӕгыл куыд фӕзындзӕн, уый бӕрӕг нӕма у. Ацы аз Нӕхдуры уавӕртӕ фарон уыдтӕй сты хуыздӕр. Фӕлӕ дзы ис гыццыл Софкӕ уырыссагау хин ӕмӕ уый гыццыл ахордта, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн йе рнӕхдур фӕхъӕбӕр ӕмӕ уый дӕр ӕвӕццӕгӕн уыйбӕрц знаггад нал скӕндзӕн. Хъӕууон хӕдзарады кусджытӕ зонынц сӕ зӕххыты уавӕртӕ, стӕй цы ран сты, уый дӕр рох нӕу, ӕмӕ ӕрдзон фыдбылызтӕм кӕддӕриддӕр вӕййынц цӕттӕ. Ӕрмӕстдӕр куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сын хъыг у, сӕ фарстатӕ сӕхицӕй дарддӕр кӕй никӕй хъӕуынц, уый. Фӕлӕ сӕм уӕддӕр ныфс ис, фӕззӕджы сӕ куыстӕй сӕ зӕрдӕ кӕй барухс уыдзӕн, уымӕй. Саулаты Дзерассӕ, Дедегкаты Сергей, Икъаты Игорь, Ирыстон ТВ. Мӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, уымӕй размӕ-иу нӕ эфирты бӕрнон адӕймӕгтӕ бӕлвырд фарста алыг кӕнынӕй зӕрдӕ цӕмӕй бавӕрдтой, уыдон сӕххӕст кодтой ӕви нӕ. Уый сбӕрӕг кӕндзыстӕм мах абон нӕ программӕйы кӕрон. Хорзӕхӕй банхъӕлмӕ кӕсут программӕ, абон уыцы хъуыддӕгтӕй равдисдзыстӕм цалдӕр лыггӕнинаг фарстаты тыххӕй. Ӕргомӕй куы дзурӕм, уӕд уымӕй пайда нӕй, зӕгъгӕ, чи хъуыды кӕны, уыдонӕн ӕвдисӕн нӕ уыцы ӕрмӕджытӕ уыдзысты. Программӕйы кӕрон иу хатт ма уын зӕгъын, равдисдзыстӕм мах уыцы ӕрмӕджытӕ, ӕмӕ нӕм уый тыххӕй банхъӕлмӕ кӕсут. Ныр та мах ныхас кӕнӕм дарддӕр. Абон нӕ ныхасы сӕр у Цӕлыкк. Не студийы уазӕг у Цӕлыччы администрацийы сӕргълӕууӕг Санахъоты Эдуард. Эдуард, рекламӕйы размӕ мах бакастыстӕм фермерты тыххӕй иу видеоӕрмӕг Мовгӕ фермерты номӕй радзырдта иу фермеримӕ аныхас кодтам. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй тыллӕг ацы аз куыд не нхъӕлмӕ кастысты, афтӕ хорз рауади. Надхоры, надхоры тыллӕг, гӕнӕн ис ӕмӕ дзы ӕндӕр цавӕр культуртӕ дӕр садзынц. Фӕлӕ йӕ алы хъӕуы дӕр афтӕ вӕййы, ӕмӕ дзырдӕн зӕгъӕм, йӕ бон кӕмӕн куыд у, афтӕ уыцы зӕхкусджытӕ адӕмӕн баххуыс кӕнынц надхорӕй, цы сӕм уа, уымӕй нӕ, кӕмӕн йӕ бон куыд у, афтӕ. Ер Цӕлыччы адӕмыл уыцы зындзинад ӕрцыди, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыдон дӕр. Ну, мӕнӕ ер может баххуыс кӕной, кӕмӕндӕр цыдӕртӕ радтой. Мӕнӕ Витя радзырдта, Витя йӕ сыхӕгтӕн ӕвӕрын байдайы. Ну, нӕ къанцӕлыккӕ нӕ, фӕлӕ йӕ сыхӕгтӕн, йӕ алыварс чи цӕры, йӕ бон кӕмӕн куыд у, афтӕ раттын байдайы. Фӕлӕ налыварс бирӕ арендатортӕй, бирӕ фермертӕй. Мӕ нымаз никӕмӕй федтон. Мӕнӕ Мамиаты Чермен, Ирбаласы, мӕ мӕгуыр адӕм чи, уыдонӕн байуары, надхор дӕр байуары, сӕкӕр дӕр байуарын байдайы, йӕ бон куыд у, афтӕ сын байуарын байдайы. Уымӕ нӕ уый иннӕмӕй нӕ хорз хъуыддаг уый домгӕйӕ нӕ вӕййы. Адӕймагӕн йӕ цӕсгоммӕ Домгӕ сӕ йӕхӕдӕг. ничи кӕны, иуӕн дӕр ничи ӕрбазыди мӕ ницы бадомдта, йӕ цӕсгом йӕхӕдӕг. О, йӕ цӕсгом куыд кӕмӕн куыд хъӕца, афтӕ у. Ерма иу Бахатыр кӕн, арендатортӕ нӕм бирӕ и, фӕлӕ сӕ пайда нӕй. Пайда сӕ гӕнӕнимӕ ис районӕн, уымӕн ӕмӕ Ну, бюджетмӕ нӕ зоны фидынц районӕн уырдӕм. кӕмӕн ир бюджетмӕ, фӕлӕ хъӕуы адӕмӕн мӕнӕ иу адӕймаг у, зонӕй загътон, иу хатт ма Мамиаты Чермен кӕсы нын баххуыс кӕны. Ӕндӕр махӕн никуы ничи баххуыс кодта. Мӕн ашы наводнениты дӕр нын баххуыс кодтой. Техникӕ дӕр, мӕ ӕдӕппӕтӕй дӕр. Уый ӕрдзы Ӕрдзы ныхмӕ дӕр нын баххуыс кодтой. Мӕнӕ министр, ӕрдзы министр чи у? Ма ома цы бар дары Цӕлыкмӕ? Уырдыгон лӕппу у? Уырдыгон лӕппу нӕу, фӕлӕ йӕ бон уымӕн ныххуыс кӕны. Быдырты йӕм иу. Ага. Хорз, уымӕ гайтма ӕмӕ йӕ бон у ххуыс кӕнын фылдӕр ахӕм адӕм куы уаид, нӕ? Фӕлӕ ма иу ахӕм хъуыддаг, Эдуард, ныртӕккӕ Рахизфарсы районы, нӕ, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй аразынц доны канал, хонынц ӕй Цӕлыччы магистралон канал, нӕ? Уымӕн йӕ нысан у цалдӕр хъӕуы Зилгӕйы, Заманхъулмӕ, ма уыимӕ Цӕлыччы донӕй ӕфсадын быдыртӕ. Бирӕ азты дӕргъы йӕм зылд нӕ уыди, каст дӕр ӕм нӕ цыди, ныр ӕй райдыдтой цалцӕг кӕнын. Ирӕ куы скуса, уӕд домӕ гӕсгӕ зӕхкусджытӕн, стӕй хъӕуӕн цы пайда ӕрхӕсдзӕн? Ну, фыццаг зӕхкусджытӕн у хорз. Санатхор поливат кӕнынц ӕмӕ сӕм тыллӕг уыдзӕни. Иннӕ та же дон сӕвдженимӕ Цӕлыччы алыварс дон никуы кӕлы. Мӕ жительтер сывӕллӕттӕ, может, йӕхи ныннайа, или йӕ фос дон баназа. Ма йе руод дзырдӕн зӕгъӕм, цӕмӕй дзы донивылдтытӕ ма ӕрцӕуа, уымӕн ист пайда уыдзӕни? Уӕдӕ, уӕдӕ, уый дӕр нын тынг ӕххуыс кӕны. Мӕн ир кӕй скъахтам, уый аппӕрстам мусоросительный каналмӕ, цӕмӕй дӕлӕмӕ цӕуа уынгты нӕ, фӕлӕ каналмӕ. Ома цы къанаутӕ скъахтат, уыдон баиу уыдзысты ацы стыр канал? Мы уже сӕ баиу кодтам, они соединены, иууылдӕр сты иу. Ага. Хорз, нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, кӕдон ист фарсти уӕдта бафси дзурут не студийы телефонмӕ. Дарддӕр мах рахиздзыстӕм нӕ иннӕ видеоӕрмӕгмӕ, уым та байхъусдзыстӕм цӕрджытӕм, цы сӕ тыхсын кӕны, цӕуыл риссы сӕ зӕрдӕ, уый ныртӕккӕ базондзыстӕм. Фӕндӕгтӕ нӕ бӕззынц. Нӕ уыйас бюджетмӕ, уыйас хъӕуы бюджетмӕ, уыйас хца нӕ хауы, цӕй тыххӕй мӕн ацы хъӕу облагородить кӕна, уый тыххӕй. Йӕхӕдӕг нӕ кӕд поляна раджын кӕрын кодта Эдик, ӕнӕуый у сындзӕй йӕ тӕккӕ дзаг. Дыккаг мусор. Мусор цы фӕкӕнӕм, уый нӕ зонӕм, нӕ, нӕ зонӕм. Ермӕ мӕ мусор ӕрӕмбырд вӕййы. Ме цы фӕкӕнон, нӕ фӕзонын. Кӕд афтӕ, мӕ машинӕ нӕ иу мӕм нӕ тӕккӕ мӕм ницы и. Стӕй ма нӕ иу хатт зӕгъын, мӕнӕ афтӕ хъӕумӕ ӕркӕсут, дӕхӕдӕг мӕнӕ ма афтӕ хабӕрттӕм ма ӕркӕсут. Пыхсӕй, сындзӕй йӕ тӕккӕ дзаг. На амбулаторийы хорз скодтой, хорз ремонт скодтой мидӕгӕй, фӕлӕ йӕ бацӕуӕнтӕ ӕмӕ йӕ фасад хуыздӕр хъуаг у. Ӕххуысгӕнӕг нӕ хъӕуы. Кардиограф нӕм нӕй. Ну, ис, фӕлӕ ремонт сты. Ис скъола, детский сад. Уыдон дӕр мах обслуживать кӕнӕм. Детсад дӕр этот типовой нӕу, здани нӕу. Ӕмӕ дзы цы удобство фӕхъӕуы, сывӕллӕттӕн дон дзы иуылдӕр не сты. Эдуард, бакастыстӕм нӕ ныртӕккӕ ацы ӕрфарстмӕ. Фыццаг фарста уыд фӕндӕгтӕм базилыны фарста. Уый видеоӕрмӕгӕй дӕр зыны, къуыппытӕ, дзыхъхъытӕ, бирӕ рӕтты дзы асфальт уынгӕ дӕр никуы ничи фӕкодта. Калдтой. Цы? Асфальт алы рӕтты дӕр. Уый кӕд цалдӕр бонмӕ? Майор алкӕм дӕр асфальти? Школа. А, скъолайы цурмӕ. Хорз, моди наук. Фӕндаг, ну, Хетагуровайы уынг. Моди иннӕ рӕтты та кӕд уыдзӕни асфальт? Иннӕ рӕтты дӕр куыд нӕ мыфта, афтӕ дзыхъхъытӕ кӕнстӕм уже. Дзыхъхъытӕ уымӕ ды цы нымайыс? Асфальт кӕм уыди, уым дзыхъхъытӕ кӕм и, уыдон ӕмпъуздзысты? Ямочный ремонтӕй хонынц, ямочный ремонттӕ скӕнстӕм. Уже почти дыууӕ улицӕ Дыууӕ улицӕ ямочный конд сты. Науи йӕ иннӕ уынгтӕ чи сты, уым дзыхъхъыты ды ямочный кӕй хоныс, нӕ уыцы цалцӕггӕнӕн куысты дӕр ницы баххуыс уыдзысты, уымӕн ӕмӕ дзы асфальт нӕй. Уым хъӕуы асфальт. Ома уыцы фарста ӕмбарынӕй нӕ хъӕуы администраци нал кӕндзӕн, фӕлӕ гӕнӕнимӕ йӕ рахастай районы ӕмвӕзадмӕ, уыдон та дарддӕр. Куыстыл цӕуы? Ну, куыст куыд хсонӕй. Фӕндӕгтӕн. Иннозмӕн баныфсӕвӕрдтой фенӕмӕ. Уый дӕр бӕлвырд нӕма у. Кӕнӕ уыдзӕни, кӕнӕ нӕ. Ӕмӕ дарддӕр цӕлыккӕн сӕ бон у цъыфызмӕнтын, нӕ? Не, цъыф сӕмӕ нӕхӕдӕг истӕ кӕнстӕ. Истӕ ма цы? Сӕ нӕ фӕлтау цъыфызмӕнтӕн фӕлтау нӕхӕдӕг искуы сӕ лоссыстӕм, хуыртӕ исты тӕмӕ кӕндзыстӕм совместно. О, нӕ уый уынгтӕ куыд федтам, афтӕмӕй сты змӕст, уый ма донивылдтыты фӕстӕ дӕр, нӕ? Донивылдты фӕстӕ мӕнӕ кӕм ракъахтой, уыдоны змӕстысты мӕ мӕ нал дыууӕ бон уже еда калдзыстӕм бӕлас, мӕ гыццыл фӕсыгъдӕг Уыдон ныртӕккӕ мах куы сых кӕнӕм, мӕ не дай бог раивылди та, уӕд куыд кӕнон ӕз? Уӕд бырӕтты фарста та? Бырӕтты фарста мӕн ер договортӕ скӕнстӕм организацитимӕ. Мӕ къори дыууӕ хатт сӕудзӕни, мӕнӕ ласдзӕни нӕ мусор. Мӕн ерын хъӕуы кусынч мӕмӕ бульдозертӕ. Мусор сыгъдӕг кӕнӕм, хъӕубӕсты йӕ йӕхӕдӕг дӕр. Иу ӕртӕ хатт ӕрмӕст ссыгъдӕг кодтон дынджыр полигонтӕ, аластон сӕ КАМАЗтыл. Фӕлӕ та уӕддӕр мӕнӕ цалдӕр мӕймӕ мӕ та сӕ мусор калын байдыдтой. Ма сӕм кӕд брӕттӕ ласӕн машинӕ нӕ цӕуы, ӕвӕццӕгӕн уый тыххӕй фӕкалынц? Нӕ цӕуы, ер нӕ цӕуы. Мӕн ерын ибон скъуыддзаг кодтам хъӕубӕстӕимӕ хца фидыны тыххӕй, сас куыд адӕймагӕй. Ма цӕуыл баныхас кодтат? Ну, баныхас кодтам, что нымамӕ не сход дӕр хъуамӕ скӕнӕм. Сӕмӕ уже нӕхъӕн хъӕуӕй зонӕм, мах депутаттӕ ныхас кодтам, фӕлӕ сход скӕнӕм, ма адӕм сызӕхсты уый дӕр. Уымӕн ӕмӕ бирӕ хатт вӕййы афтӕ, мах мӕнмӕ да мусор нӕй. Мӕ зӕххӕн ирон хӕзар нӕ зонынмӕ йӕ хӕзар дӕр никуы расӕрфта. Мусфонды хӕдзары дӕр иу хӕдзар дӕр ахӕм нӕй. Ну, журынч, мусор нӕй. Мӕ, Ӕмӕ адӕм афтӕ куы зӕгъынц, мӕнӕ ныртӕккӕ не рфарсты чи архайдта, уыдон бӕстӕ бронӕй байдзаг и, зӕгъгӕ, кӕдӕм сӕ ласӕм, уый нӕй, уӕд, уӕд куыд нӕй. Ома ам дӕр хъӕуы цӕрджыты... Кӕдӕм сӕ ласынч, уый Кӕдӕм уал сӕ баласыс, сын дзурдыги исты кӕнджын, фӕлӕ сӕ уырдӕм дӕр нӕ ласыс. Ома ам дӕр хъӕуы цӕрджыты хъуыды дыууӕ дихы фӕци. Иуты фӕнды, цӕмӕй брӕттӕ ласӕн машинӕ цӕуа, иннӕты та нӕ, афтӕ хъуыддаг. Ну, Афтӕ сӕм куы байхъусад, иуылы дӕр фӕнды. Фӕлӕ уже мӕнӕ хабар кӕнын куы байдайа, зӕгъы, мӕнмӕ мусор нӕй. Ма афтӕ цӕмӕ зӕгъа, хцайы фидын кӕй нӕ фӕнды, уый тыххӕй? Ну, ерын уыцы 50 рублей, 100 рублей, не зонын, хӕдзарӕй. Иу адӕймагӕй нӕ, фӕлӕ хӕдзарӕй. На уый та ер Это же наш нӕхи нӕу. Нӕхи сыгъдӕгдзинад. Нӕхи сыгъдӕгдзинад нӕу. Майер уый тыххӕй миййаг къуылымпы фӕкӕны, дзырдӕн зӕгъӕм, чидӕр фиды, чи та нӕ, ма уый тыххӕй къуылымпы кӕны уынгты брӕттӕ ласӕн машинӕ цӕудзӕн ӕви нӕ цӕудзӕн, уыцы фарста алыг кӕныны хъуыддаг. Мӕнер машинӕ нӕм цыди, фыста мын. Куыддӕрты, куыддӕрты фыста мын. Мӕнӕ ерын цыдӕр уавӕрты тыххӕй мӕнӕм нал цӕуы. Мӕ та ир мӕнӕ договор перезаключить скӕндзыстӕм. Мӕ та Хуыцау фӕндӕй хъуамӕ Райдайдзӕн. Уый кӕд уыдзӕни? Ну, ерын точный рӕстӕг мӕ бон зӕгъын нӕ, фӕлӕ мӕнӕ мӕй кӕрӕттӕм уже уж хабар мах скӕныс. Мӕй кӕрӕттӕм, мӕй кӕронмӕ нӕ еру ӕртынӕм август абон. Ну, мӕй кӕрӕттӕм исты тӕрхъуыды. Ерофтӕ зӕгъун, мӕ дын райсомӕ уанчан, я такой не мне же надо адӕмимӕ дӕр аныхас кӕнон. Ома сентябры кӕронмӕ бӕрӕг уыдзӕни. Хуыцауы фӕнды. Хорз, уӕд иннӕ хъуыддаг. Амбулаторийы нӕй кардиограф, зӕгъы амбулаторийы кусӕг, мӕ уый къуылымпыдзинӕдтӕ ӕййафын кӕны, ӕвӕццӕгӕн. Кардиограф уый размӕ совещани дӕр ныхас кодтам, что нӕй, фӕлӕ загътой, что исты ӕрхъуыды кӕндзыстӕм, цӕмӕй кардиограф дӕр скӕной районы хицауад. Ӕмгъуыд бӕрӕг нӕма у? Нырма нӕй. Хорз, уӕд ныртӕккӕ рахиздзыстӕм мах нӕ иннӕ видеоӕрмӕгмӕ хъӕуы фӕсивӕд. Бахатыр кӕнут. Стӕй нӕ амбулатори дӕр Гыццыл стационартӕ ма куы скӕниккой, ноджы хуыздӕр уаид. Ома дзы Ӕртӕ хъӕуы обслуживать кӕнӕм. Кӕцы хъӕутӕ сты? Емаус, Раздзогмӕ Цӕлыкк. А, уӕдӕ уый у. Уый уыд Ма сӕ сӕрӕнбон бирӕ чызджытӕн сӕ бон куыд у, афтӕ змӕлынц. Нӕ уый загътой, цалцӕг дӕр ӕй скодтой, фӕлӕ сын Ну, цалцӕг ӕй скодтой иу авд азы размӕ. Цӕмӕй дзы стационар кӕй хоныс, нӕ уый сӕвӕрой, цӕмӕй дзы уым адӕмӕн сӕ бон дзӕбӕх кӕнын уа, уый тыххӕй уыцы фарста хъуамӕ алыг кӕна район? Район, да. Ма уыцы хъуыддаг районы зонынц? О, курдиат нӕ зонынц. Хорз, уӕд ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм уонӕй, кӕд сӕвӕрдзысты, уый. Миййаг уыцы хорз хабар куы рцӕуа, уӕд-иу нын ӕй фехъусын кӕнут. Мӕ бон мах нӕ программӕйы кӕрон нӕ программӕйы цы ивдзинӕдтӕ ӕрцӕуы, нӕ программӕйы фӕрцы уый куыд базондзыстӕм, сымах кой дӕр афтӕ ракӕндзыстӕм, Эдуард. Куыд загътон, афтӕмӕй ныртӕккӕ та кӕсӕм уӕдӕ нӕ иннӕ ӕрмӕгмӕ, скъола ӕмӕ рӕвдауӕндон цы уавӕр сты. Цӕлыччы скъола у хъӕуӕн йӕ ирддӕр бынӕттӕй иу. Ома йе ддаг бакастӕй хицӕн кӕны иннӕ арӕзтӕдтӕй. Хорз ӕм кӕй зилынц, уый бӕрӕг у. Йӕ разы цы фӕз ис, уый аивдзинад дӕр цӕст рӕвдауы. Фӕлӕ скъолайы къултӕм лӕмбынӕгдӕр куы ркӕсай, уӕд аиппытӕ разынынц. 1989 азы скъола бабӕрӕг кодта сӕрмагонд къамис ӕмӕ уынаффӕ рахаста, объект тӕссаг уавӕры кӕй ис, уый тыххӕй. Уӕдӕй нырмӕ ахуыргӕнджытӕ, ахуырдзаутӕ ӕмӕ ныййарджытӕ архайынц сӕхи хъарутӕй скъоламӕ зилын. Школу решили укрепить. Дыууынӕм ӕнусы кӕрон къамис куы сбӕрӕг кодта не скъолайы уавӕр, уӕд сфӕнд кодтам къултӕ фӕхъӕддыхдӕр кӕнын. Дыууӕ азы дӕргъы сывӕллӕттӕ ахуыр кодтой хъӕуы алы рӕтты. Агъуыстытӕ радтой бынӕттон фабрикӕйы дӕр. Скъолайы та къултӕ фӕйнӕрдӕм кӕм ацыдысты, уым сӕ балвӕстам ӕфсӕйнаг телтӕй. Скъолайы ӕндӕр фарстытӕ нӕй, ӕмӕ сын уымӕй дӕр хицауад ныфс бавӕрдта, иннӕ аз сын ацы ран ног скъола аразын кӕй райдайдзысты, уымӕй. Фӕлӕ нын рӕвдауӕндон бабӕрӕг кӕнынӕн фадат нӕ разынд. Куыд нын бамбарын кодтой, афтӕмӕй йӕ сӕргълӕууӕг районы администрацимӕ ацыд ӕмӕ нӕ уый ӕвастӕй нӕ бауагътой. Диссаг, фӕлӕ йӕм сӕ бон нӕ баци бадзурын дӕр. Уӕвгӕ, йе ддаг бакаст дзурӕг у, лыггӕнинаг фарстатӕ дзы кӕй ис, ууыл. Зӕронд хъӕдын дуӕрттӕ аивинаг рагӕй сты, хъаст кӕнынц хъӕуы цӕрджытӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ дзы зымӕгон афтӕ уазал вӕййы, ӕмӕ сабитӕ дыууӕ къуырийӕ дыууӕ къуыримӕ рынчын фӕкӕнынц. Саулаты Дзерассӕ, Дедегкаты Сергей, Ӕлбегаты Хетӕг, Ирыстон ТВ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, скъолайы рӕвдауӕндоны уавӕрыл мах аныхас кӕндзыстӕм ныртӕккӕ цалдӕр минут фӕстӕ. Ныр та ныхасы бар дӕттӕм рекламӕйӕн. Мӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр махӕн цӕуы нӕ программӕ «Комӕй коммӕ». Абон мах абалц кодтам, уымӕй размӕ та нӕ уацхӕсджытӕ раст Цӕлыкмӕ рахизфарс районмӕ. Не студийы уазӕг у Цӕлыччы администрацийы сӕргълӕууӕг Санахъоты Эдуард. Эдуард, ныхас кодтам, нӕ фӕстаг видео уыди скъоламӕ рӕвдауӕндоны тыххӕй. Нӕ? Сӕ уавӕр бынтон бӕллиццаг нӕу, фӕлӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй дзы райдайдзысты цалцӕг кӕнын, сӕвӕрдзысты ног ахӕм объекттӕ. Нӕ? Кӕд уыдзысты уыцы хъуыддӕгтӕ скъола дӕр? Уымӕн ног азы фӕстӕ уже байдайдзысты скъола аразын. Школа дӕр, спортплощадка дӕр. Скъола мидӕг уыдзӕни спортплощадка, ома физкультурӕйы уроктӕ кӕм цӕудзысты, уымӕн Сама физкультура адӕм, сывӕллӕттӕ, хъӕубӕстӕ, молодежь бу заниматься кӕнынц. Спортплощадка это открытый спортплощадка. Ер афтӕ зӕгъынц скъолайы кусджытӕ дӕр, нӕ? Ӕмӕ дзы цы къултӕ кӕрӕдзиуыл нал хӕцынц, алӕбырдысты ӕмӕ сӕ сӕхӕдӕг куыддӕртӕ цалцӕг кӕнынц сӕхи Къултӕ чи сты, скъола тынг зӕллаг у. Нӕй ахуыр кӕнӕн. Хъылыццагыл нымад ӕрцыди, зӕгъынц. Ну, ер йӕ сӕрӕнбон бирӕ Джульетта Султановна, нӕ директор школы. Ӕз ахӕм директор школы никуы федтон. Замана адӕймаг у, йӕхӕдӕг фыдӕбон кӕны, Йӕ сӕрӕнбон бирӕ. И сывӕллӕттӕм дӕр афтӕ кӕсы. Иу дӕр дзы хъӕуы нӕ заджын сты, мӕнӕ йӕ бон куыд у, афтӕ фыдӕбон кӕны. Мидӕгӕй дӕр ын, ну, куыд ӕмбӕлы скъолайӕн, афтӕ йын у. Фӕлӕ у тынг ӕвзӕр уавӕры. Мӕнӕ арматурӕтӕ чи сты, ставд арматурӕтӕ, уымӕй у по кругу стянутый. Школа иду стянутый, уымӕ же трещинӕтӕй дынджыр трещинӕтӕ. Уый мӕнӕ ир сывдыстат. Уый уымӕ гӕсгӕ сымах иуылдӕр ӕй нӕ федтат. Фӕлӕ мидӕгӕй куы бахизы, уӕд бӕрӕг у, же арматура теттӕ дӕр иу дӕр зынынц по кругу куыд у. Стеджы хсӕв куы бадай, хсӕв, например, мӕнӕ сторож нӕ, уӕд йӕ къӕрцц-къӕрцц цӕуы. Кӕмӕн арматурӕйы? Скъолайӕн. Ома къултӕ фӕйнӕрдӕм цӕуынц? Къултӕ. Мӕ мӕнӕ фидӕнмӕ, январӕй фӕстӕмӕ мӕнӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ руководство республикимӕ районы хицауадӕн. Мӕнӕн иннӕ аз уже хъуамӕ байдайа аразын ног школа. Современный школа. Науи кӕцыдӕр кълӕстӕ ӕндӕр ран вӕййынц, нӕ ӕндӕр ранмӕ сӕ ахастой, афтӕ нӕ загътой уым. Фӕлӕ дзы чи баззайы, уыцы сывӕллӕттӕн дзы тӕссаг нӕ уыд? Ну, тӕссаг куыннӕ у, фӕлӕ ахуыр кӕнын хъӕуы сывӕллӕтты. Бесланмӕ сӕ чи ласси, Емаусмӕ сӕ чи сласси, адӕм. Ахуыры сӕраппонд тӕссаг уавӕрты ахуыр кӕнынц. Хуыцауы фӕндӕй сты, уымӕн иу аз Хуыцауы фӕндӕй фӕлӕудзӕн. О, ныххӕццӕ къултӕ. Загъдау Хуыцауы фӕндӕй, нӕ? Ер иннӕ ахӕм хъуыддаг та рӕвдауӕндон. Федтам ын йӕ дуртӕ, ахӕм дуртӕ ма, ӕвӕццӕгӕн, кӕм ис ссарӕн, нӕ зонын, цавӕр рӕвдауӕндоны. Хъӕдын дуртӕ зымӕгон уыцы сывӕллӕттыл цы фӕцӕуы? Рӕвдауӕндон дӕр хъавыдыстӕм иннӕ азмӕ скӕнын. Фӕлӕ куыддӕр Куыд уын ӕй бамбарын кӕнон, куыддӕр насыди. Комисси уи этот. Мӕ фенӕм муст, уый дӕр байдайы кӕнын. Районмӕ ис ахӕм хъуыдытӕ, что садик дӕр скӕнӕм. Уый дзырдтам, цӕмӕй нын ног садик дӕр скӕной, уымӕн ӕмӕ Ма цалынмӕ ног рӕвдауӕндон аразын нӕ райдыдтой, нӕ, уӕдмӕ уыцы дуӕрттӕ баивын никӕй бон. Сӕмӕ район сӕ ивы, дуӕрттӕ дӕр ивы. Ерсы мӕнӕ сӕ батарейтӕ, сӕ котелтӕ, мӕнӕ ног отопительный сезонмӕ сӕттӕ кӕнынц. Уыдӕттӕ чи фӕдзырдта, что Мах рӕвдауӕндонмӕ нӕ бауагътой. Мӕнӕ фӕндыди фенын, цы куысттӕ дзы Ну, цӕуы. оцен уым это краска чи кодта, уыдонмӕ нӕ бауагътой. Так, Ма краскӕй нӕхи нӕ Ахӕм сызмӕнтай. адӕймаджы нӕ зонын мӕ нӕ бауагътой. Мах нӕхи краскӕй нӕ сызмӕстаиккам. Нӕ уацхӕссӕг куыд загъта, афтӕ Уымӕ дзы мидӕмӕ нӕ. ничи уыд. Ер сторож, сторож дӕ нӕ бауагътай, уымӕн ӕмӕ ничи загътай. Нӕ, махӕн нӕ бон уыди сисын, цавӕр куыстытӕ дзы цӕуы, уый. Ӕвзӕрӕй ницы агуырдтам, ӕвзӕрӕй ницы домдтам, фенӕм, куыд у мӕ цы уавӕры рӕвдауӕндон. Мамӕ базырдтаиккат, ма мызыр бауадай. Махӕн загътой, нӕ сӕргълӕууӕгӕй, нӕ рӕвдауӕндоны сӕргълӕууӕгӕй мидӕмӕ бахизӕн нӕй, уый та уыди районы, куыд нын загътой, афтӕ. Фӕлӕ йын сӕ бон бадзурын дӕм нӕ баци. Чи уын загъта ахӕм информаци уын чи радта? Уый уацхӕссӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъын хъуыди, цӕмӕй Нӕ ам садичы ныллӕууа. хицау Тыхджын дзӕбӕх сылгоймаг у. Мӕй мах ӕвзӕр нӕ хонӕм. Нӕ уый нын бацӕуӕн нӕ уыди рӕвдауӕндонмӕ. Мах фӕндыди равдисын мӕ радзурын, цы уавӕры ис, уый, ӕндӕр нӕ ницы фӕндыди. Может, кусджытӕй ничи уыди мӕ дӕ сторож нӕ бауагъта. Куыд гӕнӕн и Мӕнмӕ афтӕ? фӕдзырдтаиккат, ӕз бакодтон. Ма куыд гӕнӕн и афтӕ, мӕ кусгӕ бон махӕн рӕвдауӕндоны хъалагъуреттӕмӕ ничи и. Мӕ сымах куы ӕрбазыдыстут, уӕд уже хсӕз сахат уыди. Нӕ, нӕ уыди, райсомӕй уыдыстӕм. Нӕ, нӕ уыдтӕ ме нӕ Эдуард, нӕ уый хорз у, дӕ хъӕуккӕгты сӕрыл кӕй хӕцыс, уый. Ма кӕй сӕрыл хӕссын? Фӕлӕ махӕн уыцы фадат нӕ фӕци, мӕ ныртӕккӕ ӕддейы цы федтам, ӕддӕрдыгӕй бакӕсгӕйӕ, уыдон систам, уыдон дзурӕм. Ӕмӕ бакӕсинагӕй йӕ дуар дӕр уыди ахӕм хъӕдын, хӕрз тӕнӕг, ӕрзымӕгон уым цытӕ рцӕуы. Ну, нема афтӕ азал нӕу, фӕлӕ йӕ афтӕ хъуыды кӕнын мӕ уже районы уыцы хабӕрттыл архайынч, ӕз скӕнджысты. Нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, ныр дӕр та, Эдуард, уыцы хабар куы рцӕуа, махӕн мах тынг фӕнды хорз хабӕрттӕ хъусын кӕнын нӕ республикӕйы цӕрджытӕн. Мӕсты хорз хабар цыди, уӕд ӕй табуафси махӕн зӕгъут, ацӕудзыстӕм, сисдзыстӕм, гайты дӕр ма нӕ хъӕуты цавӕрдӕр хорз хабӕрттӕ цӕуы. Хорз аныхас кодтам уӕд рӕвдауӕндоныл дӕр. Ныр та рахиздзыстӕм культурӕйы хӕдзармӕ. Нӕ? Ернын хъӕуы цӕрджытӕ куыд загътой, афтӕмӕй кӕд Салычисты хорз хабар цыди, уӕд уый ӕмӕ дзы культурӕйы хӕдзар кӕй аразынц, йе уый цалцӕгӕй кӕй кӕнынц, уый растдӕр зӕгъгӕй та. Бакӕсдзыстӕм ныртӕккӕ нӕ иннӕ ӕрмӕгмӕ, ӕмӕ йыл аныхас кӕндзыстӕм дарддӕр. Цӕлыччы культурӕйы хӕдзар сарӕзтой 30 азы размӕ. Уӕдӕй абонмӕ йӕ цалцӕг фыццаг хатт кӕнынц. Культурӕйы хӕдзары рухс хорз конд не рцыди, ӕмӕ уый дӕр ивд ӕрцыд. Баивтой дзы хъармгӕнӕн системӕ дӕр. Нӕ куыстытӕ райдыдтам дыууӕ мӕйы размӕ. Хуыцауы фӕндӕй сӕ хъуамӕ ног мӕймӕ, сентябрьмӕ хӕст фӕуой конд. Скодтам ацы аз бирӕ хъуыддӕгтӕ, Хуыцауӕн бузныг. Цӕлыччы культурӕйы хӕдзары алы къордтӕм цӕуы 150 сывӕллонӕй фылдӕр. Ныр сӕрд у, ӕмӕ йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ алы рӕтты сӕ фӕллад уадзынц. Ацы куыстытӕ кӕнӕм мах парти мӕнӕ Единый Россия проектмӕ гӕсгӕ местный дом культуры хуыйны. Уымӕ гӕсгӕ нын хцайы фӕрӕзтӕ радих кодтой, зӕгъын, зӕгъдзӕн афтӕ, ӕмӕ уыдоны руаджы абоны куыстытӕ цӕуынц. Музаты Русланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, сывӕллӕтты ӕрбацыдмӕ бӕстыхай сцӕттӕ уыдзӕн. Ахуыры азмӕ сӕ бон уыдзӕн сыгъдӕг ӕмӕ аив агъуыстыты архайын. Аивадон ӕмӕ сфӕлдыстадон къордтӕй уӕлдай ма дзы кусдзӕн спортивон къорд дӕр. Спортивный кружоктӕ нӕм ис секцитӕ дыууӕ. Уый у тайский боксы секци ӕмӕ хъӕбысӕй хӕцын. Бынӕй нӕм архайынц фӕндыр цӕгъдджыты кружок, кафджыты. Культурӕйы хӕдзары нӕ фаг кӕны ахуыргӕнджытӕ. Кӕд дыууӕйӕ йеддӕмӕ не сты, уӕддӕр хъӕуы минӕвӕрттӕ районы ӕмӕ республикӕйы дӕр иу культурон мадзал дӕр нӕ фӕуагътой. Алыхуызон концерттӕм ӕмӕ фестивальтӕм ацӕуынц Уӕрӕсейы алы къуымтӕм. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ Цӕлыччы цӕрджытӕ ӕмхиц сты аивадмӕ, сӕ зӕрдӕтӕм ӕй хӕстӕг айстой. Ныры бонмӕ дзы куыстам дыууӕйӕ, дыууӕйӕ дзы архайдтам ӕмӕ мӕнӕ цӕй кой кӕн, бынӕй нӕм доулистты кружок дӕр, вокалист, хоровой кружоктӕ дыууӕ. У нас ис нӕм къорд, героикон зарӕджы къорд дӕр. Мӕнӕ нӕхи мӕхи карӕн фӕсивӕд дзы архайы. Уыдыстӕм алыхуызон фестивальты дӕр. Стӕй ма нӕм ис чызджытӕ дӕр, кӕцытӕ сты вокалон группӕ. Культурӕйы рӕзт хорзырдӕм ахады миддунейыл, ӕмӕ ацы къабазы кусджыты уырны, аивады фӕрцы адӕмӕн сӕ бон у цардмӕ хуыздӕр цӕстӕй кӕсын. Къацты Иринӕ, Дзуццаты Зӕлинӕ, Дидикаты Сергей, Икъаты Игорь, Ирыстон, ТВ. Эдуардӕй уый та культурӕйы хӕдзары хабӕрттӕ нӕ? Дӕуӕн дзы дӕ зӕрдӕ рухс кӕны? Бӕлвырддӕр та. Дзӕбӕхӕй сарӕзтой сӕ сӕрӕнбон бирӕ. Сӕ сӕрӕнбон бирӕ чи нӕм фӕкасти сцалцӕг кӕнынмӕ, се ппӕтӕн дӕр Единый Россия. Единый Россия нӕм фӕкасти, нӕ клуб скӕнӕм. Мӕнӕ Ерманӕн нӕ уынгтӕ нӕ клубы куы скӕниккой ноджы. Уый дӕр иумӕйаг Уӕрӕсе. Уый дӕр иумӕйаг Уӕрӕсе. Ома Единая Россия кӕй хоныс, уый. Единая Россия, у мӕнӕ. Мон зӕрдӕ бавӕрдтой, уынгтӕ дӕр скӕндзысты. Ну, мӕн нымон ницы зонын, фӕлӕ я думаю, Афтӕ нӕ ныуадздзысты. Мӕ уд, Эдуард, мӕнӕ куы кӕдӕй гӕнӕнимӕ телевизормӕ кӕсты цӕстдӕр цахста, клубы алыварс цы быру уыди, уый сӕстытӕ, хӕлдтытӕ ӕмӕ дзы фос тезгъо кӕнынц, кӕй куыд фӕнды, афтӕ хъомтӕ бӕстыхайы мидӕг. Быру ивд ӕрцӕудзӕни? Цалцӕггонд куы рцӕуа культурӕйы хӕдзарад? Ну, уый ныр бӕлвырдӕй мӕ бон зӕгъын нӕу. Фӕлӕ Хуыцауы фӕндӕй афтӕ нӕ ныуадздзысты. Уӕд иннӕ ахӕм та, куыд нын загъта культурӕйы сӕргълӕууӕг, афтӕмӕй дзы ахуыргӕнджытӕ фаг нӕй, дыууӕ ахуыргӕнӕджы дзы. Уыцы фарста дӕр лыггонд цӕудзӕн ӕмӕ йӕм гӕнӕнимӕ уыцы хъуыддаг дӕр зоныс? Ну, лыггонд цӕудзӕни, цы секцитӕ дзы кӕны, цы программӕтӕ дзы кӕндзӕни, уыдон дзы хъӕудзӕни ахуыргӕнджытӕ дӕр. Уымӕй размӕ Кӕм музыкӕйы, кӕм уый размӕ дыууӕ уыдысты дӕсы. Мӕ дзы уымӕй размӕ уыйбӕрц къордтӕ дӕр нӕ уыди, нӕ? Куыннӕ уыди, уӕддӕр дзы уыди уыцы къордтӕ, менеджерсӕй къордтӕй, фӕлӕ клуб сремонт кодтой мӕ дзы цыл адӕм дӕр. Ома цы спортивон къордты кой ракодта, уый кой кӕн. Спортивон къордтӕ дӕр дзы уыди уымӕ размӕ? Уыди, уыди, уӕдӕ лӕппутӕм уыд анимаци. Иугӕр спортыл дзурын райдыдтам, уӕд хъӕу фӕсивӕдӕн сӕхи аирхӕфсынӕн вӕййы къаддӕр фадӕттӕ. Районы культурӕйы хӕдзӕрттӕ иннӕ районты дӕр ӕмӕ спортивон фӕзтӕ кӕй аразынц, уый хорз у, фӕлӕ сӕрмагонд программӕтӕ цалынмӕ ӕппӕт хъӕутыл ахӕссой, уӕдмӕ абоны лӕппутӕй лӕгтӕ рауайдзӕн. Уый ӕмбарынц Цӕлыччы фӕсивӕд дӕр ӕмӕ бацархайдтой сӕхицӕн футболон фӕз саразын. Уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Фӕссихор Цӕлыччы уынгты иу сывӕллон лӕппуйы нал фендзынӕ. Иууылдӕр ӕртымбыл вӕййынц хъазӕн фӕзы ӕмӕ зыдцӕстӕй фӕкӕсынц, хистӕр фӕсивӕд футболӕй куыд хъазынц, уымӕ. Хъӕуы футболы командӕйыл нырма цӕуы мӕйӕ чысыл фылдӕр. Йӕ тренер Царахаты Тимур куыд зӕгъы, афтӕмӕй куыст зынтӕй цӕуы. Уыцы хъуыддаг ӕм диссаг нӕ кӕсы, лӕппутӕн сӕ фылдӕр хай раздӕр футболӕй никуы хъазыдысты ӕмӕ цалынмӕ фӕцахуыр уой, уӕдмӕ иуцасдӕр рӕстӕг бахъӕудзӕн. Беслӕны ӕрбадзырдтой мӕ, скодтой турнир чемпионат правобережного района ӕмӕ загътой, кӕд дам уӕ фӕнды, стӕй дам уӕм кӕд лӕппутӕ рымбырд уыдзӕн, уӕд дам уӕ хъару бафӕлварут. Къорд рымбырд кодтам дыууӕ бонмӕ. Дыууӕ бонмӕ рӕвдз-рӕвдзӕй рымбырд кодтам. Дӕс азы дзы Футбол нӕ уыди вообще дӕр. Уӕдӕ тыхсгӕ дӕр куыннӕ хъуамӕ кӕной, тыгъд быдыры сывӕрдтой сӕхи амӕлттӕй конд дуӕрттӕ. Уыдон дзы куы нӕ уыдаиккой, уӕд зӕххы гӕппыл хъазӕн фӕзыны схонӕн уыдаид. Цӕмӕй лӕппутӕн хъазӕн бынат фӕзына, ууыл бацархайдта ӕнӕхъӕн хъӕубӕстӕ дӕр. Снысан ӕй кодтой зӕронд стадионы ран. Хъараты Артур цин кӕны, ахӕм фӕз кӕй ссардтой, ууыл. Иннӕмӕй та дис кӕны, цӕрджытӕй дарддӕр сӕм сӕ хъус кӕй ничи ӕрдардта. В плохом состоянии было поле. Ацы фӕз иууылдӕр уыд хъамылӕй ӕмӕ сындзытӕй йедзаг. Бацӕуӕнтӕ дӕр ӕм нӕ уыд. Ссыгъдӕг ӕй кодтам цыбыр рӕстӕгмӕ. Алцыдӕр нӕхи тыхтӕй скодтам, ныр дӕр бынтон хорз уавӕры нӕй. Тыджыты Давид хъӕбысӕйхӕцӕг у, фӕлӕ футбол та хъулон уарзт кӕны. Йӕ гыццылӕй нырмӕ дзы пурти рох никуы уыди, ӕмӕ йын ныр фадат фӕци хъазӕн фӕзы йӕ къабӕзтӕ аивазынӕн. Фӕнды йӕ, цӕмӕй йӕ хъӕуы ном айхъуыса куыд тыхджын футболистты командӕйы бынат, афтӕ. Фӕлӕ фӕсивӕдмӕ фӕкӕсӕг куы нӕ уа, уӕд уыцы бӕллиц зынтӕй сӕххӕст уыдзӕн. Чи куса кӕнӕ чи скусы ма изӕр тымбыл вӕййы иу сахат мӕрдӕг ахъазын мӕ хӕдзӕрттӕм ацӕуын. Дӕр ын нӕ уайы ӕхсӕвмӕ дӕр хъазын. Рухс сын нӕй, освещение нӕм нӕй. Ма афтӕ хъазӕм. Нӕ бон куыд у, афтӕ цӕуӕм размӕ, стараться кӕнӕм. Ӕмӕ ӕцӕгдӕр, цавӕр уӕлахизтыл дзурой сӕ футболон къорд цыбыр рӕстӕгмӕ кӕд ӕрӕмбырд кодтой, уӕд? Цавӕр сгуыхтдзинӕдтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсой, рӕстмӕ сын фӕз дӕр куы нӕма ис, уӕд? Фӕлӕ ацы лӕппутӕм ис ныфс ӕмӕ иузӕрдиондзинад. Сӕ зӕрдӕ рисы сӕ хъӕуыл ӕмӕ сӕ уыцы хъуыды бӕтты кӕрӕдзиуыл. Стӕй сӕ уырны, сӕ уӕлахизтӕ нырма фидӕны кӕй сты, уый. Саулаты Дзерассӕ, Дедегкаты Сергей, Икъаты Игорь, Ирыстон ТВ. Алчи йӕхирдӕм куыд гуылид кӕны. Эдуард, ахӕм видеоӕрмӕджытӕм ма ныхӕстӕм байхъусгӕйӕ нӕ адӕймаджы зӕрдӕ байдзаг вӕййы рухсӕй мӕ хорз хъуыддӕгтӕй, мӕ хорз хъуыдытӕй. Уымӕн ӕмӕ фӕсивӕд сӕхӕдӕг архайынц сӕ цард саразын, цавӕрдӕр хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ скӕнын. Фӕлӕ, куыд загътой, афтӕмӕй нӕ ӕххуысӕй дзы нӕ вӕййы иу ран дӕр, рухс дзы нӕй, ӕхсӕвыгон йе рдзырдӕн зӕгъӕм, ацы фӕзы алыварс цырӕгътӕ сывӕр, иу цалдӕр уӕддӕр, уӕд куыд уаид цымӕ? Дзӕбӕх уаид. Ма уымӕн цы бакӕнын хъӕуы? Уымӕн мӕнӕ хъӕуы хъавӕм уличный освещение скӕнынмӕ. Полностью, ну, нӕхъӕнӕй, хъӕуы мидӕг. Уличный освещение, ног фонартӕ, ног еттӕ. Уый уже мӕнӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, кӕд уыдзӕн уыцы хабар. Мӕ Хуыцау фӕнды, стадион дӕр кӕд. Возможность уӕд сывӕрц. Ӕмӕ дзырдӕн зӕгъӕм, афтӕ уын загътой, чи сараздзӕни уыцы цырӕгътӕ? Уыдон арӕзты район. Районы сӕргълӕуджытӕ. Мон кӕдмӕ загътой, фӕззӕджы райдайдзысты, ӕви мӕнӕ уымӕй Мӕнӕ уже мӕн мӕн ергъӕлмӕ кӕсӕм, кӕд уже не бӕрӕг нӕй. Может къуыри, может дыууӕ къуыри. Уый уже куыд ӕрбаласой материалӕй, дӕ уымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ сын, зӕгъӕм, ды ныллӕгъстӕ кодтай, йӕ ахӕм фӕсивӕд нӕм и, ам дӕр сӕвӕрын хъӕуы цырӕгътӕ. Не, уый уый тыххӕй куы аразой, уӕд сын ӕвӕргӕ нӕй. Ома сӕвӕрдзысты. Фӕлӕ куы нӕ, уӕд ӕм ерызи не рбауадздзынӕ. Фӕлӕ уӕддӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, хъӕуы сӕргълӕууӕгӕн уыйбӕрц тыхтӕ ӕмӕ бӕрнондзинад и, цӕмӕй зӕгъа, мӕнӕ йӕм нӕ фӕсивӕдӕн ӕнӕсӕвӕргӕ нӕй цырӕгътӕ. Уый, уый тыххӕй ныхӕсты. Мӕнӕ уличный нӕ загътон, куы кӕнӕм, уӕд уым дӕр скӕндзыстӕм. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ Иназмӕны спортплощадкӕ загътой, уым дӕр хъуамӕ у освещение. Науи та ма, Эдуард, цавӕр пълантӕй дӕуӕн дӕ размӕ цавӕр хӕстӕ ӕвӕрыс дӕ размӕ, цӕмӕй хъӕуы адӕмы цард фӕхуыздӕр уа, уымӕн? Фӕнды мӕ мӕн тох кӕнӕм уже шолдӕр скъолайы тыххӕй дӕр, садикы тыххӕй дӕр, нӕ фӕндӕгты, дон, свет. Цалынмӕ кусон, уӕдмӕ ӕз уыдон хъуамӕ скӕнон. Хуыцауы фӕндӕй. Рухс ды цы Ну, ӕнӕ ӕххуысӕй хицауады ххуыс ӕз дӕр низ бакӕнын. Уый афтӕ. Рухс ма зӕгъыс, уынгты рухс куыд уа? Уынгты. Уынгты дӕр, стӕй асфальт дӕр. Кӕд нӕм фӕкӕсы. Ир алы хъӕуы дӕр риссагдӕр фарста вӕййы доны уавӕр. Доны уавӕр нӕм тыхджын дзӕбӕх у. Фӕныкдон дӕр нӕм и, скважинӕтӕ дӕр нӕм и. Йӕ сӕрӕнбон бирӕ Вататы Зелимӕн, Сокуров Альбертӕн, кӕсын ын фӕныкдон рауагътой. Республикӕйы хицауадӕн Фӕныкдон нӕм радтой. Ну, азтӕ кӕнӕм фӕныкдон нӕй, нырма нӕма пользоваться кӕнӕм нӕхи скважинӕтӕй. Уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ адӕм сӕхӕрадӕттӕм нӕ уагътой дӕттӕ, мӕнӕн зӕронд хъӕу Емаусмӕ Заманхъулы дон нӕ фаг кӕны. Ӕз ӕй куы рауазон. Мӕ уал мӕнӕ сентябры кӕрӕттӕм стӕй та фӕныкдон рауадздзынӕн. Хорз, нӕуый та ма, Эдуард, эр афтӕ ды куы фӕхъуыды кӕныс, мӕ хъӕуы цард фӕхуыздӕр кӕнон, зӕгъгӕ? Фӕнды мӕ. Мӕ хъӕу рӕсугъд у. Мӕ сывӕллӕттӕ дӕр уым сӕрысты, мӕхӕдӕг дӕр уым сӕрзынӕн. Мӕн дӕр фӕнды, что мӕ хъӕу алцы дӕр уа. Фӕнды ма мӕ уый, фӕнды мӕнӕ телевиденистӕм, мӕ журы может исчи дӕр фӕкӕса. Мӕгуыр хъӕу у. Мӕ кӕд йӕ бон у, уӕд нын иу гыццыл спортзал скӕнӕд. Иу отдельный гыццыл спортзал. Тыхджын дзӕбӕх молодежь нӕм и. Футбол, сӕхӕдӕг спортзалтӕ сӕхицӕн скодтой, мӕ сӕ бон куыд у, афтӕ фыдӕбон кӕнын, цӕмӕй дзӕгъӕл ма росыг-бос кӕной. Ӕгъдау кӕнынмӕ дӕр хорз сты, любой хабары дӕр сты дӕ уӕлхъус. Фӕсивӕд дзы нӕуый бирӕ и? Ис, мӕ сӕ сӕрӕн был бирӕ. Мӕнӕн бӕргӕ курын, кӕд рауайа, уӕд нын иу спортзал скӕнӕм. Гыццыл спортзал. Дынджыр нӕ курӕм, фӕлӕ. Ис нӕм спортсмен лӕппутӕ дӕр, ис нӕм алы видӕй дӕр спорт, нӕхимӕ ис тренертӕ. Фӕлӕ нуавӕртӕ нӕ сӕмӕй скӕнӕм спортзал уый. Спортзал ды цы хоныс, Эдуард? Ӕрдӕбон афтӕ загътай, мӕ скъола куы аразой, уӕд дзы уыдзӕни спортзал дӕр. Ну, скъолайы спортзал уый ӕндӕр спортзал у. Ай та Ома тренажертӕ кӕм уыдзӕн, ахӕм спортивон зал нӕ ӕмбарын. Борцовский дӕр уӕд, боксерский дӕр уӕд, дӕр уӕд тренажерный зал. Науи Цӕлыччы спортсменты истори бынтон хорз нӕ зонын ӕз. Ахӕм хъуыстгонд спортсментӕ дзы рацыди Цӕлыккӕй? Ну, быны бынтон хъуыстгонд спортсментӕ нӕ рацыди, фӕлӕ нӕм ис дзӕбӕх лӕппутӕ. Кӕсытӕ горӕтмӕ нӕ, фӕлӕ сӕхи хъӕуы куы заниматься, куы сӕм уыдаид дзӕбӕх спортзалтӕ, уӕд сӕ может исты рауадаид, ма олимпийский чемпионтӕ дӕр уыдаиккой, фӕлӕ нӕй мӕ куысты уавӕртӕ дӕр сыл действовать кӕнынц, куыст нӕй, молодежӕн. Мӕ чи куысты вӕг, фӕскуыст ӕрбассӕ спортзалмӕ бассӕ, афтӕтӕ кӕнынц. Ома, ӕз цӕй тыххӕй зӕгъын, Эдуард, ер ахӕм хъуыстгонд лӕппутӕ куы вӕййы, нӕ, уӕд уыдон сӕхи хъӕуы минӕвӕрттӕ дӕр сӕ фӕдыл фӕласынц кӕстӕрты. Сӕ фӕдыл цы акӕнынц, ма уыдонӕй дӕр и фӕстӕ гӕнӕнимӕ ном скӕнынц сӕ хъӕуӕн, сӕ райгуырӕн бӕстӕн. Йӕ бон у, ну, кӕимӕдӕрты тренировкӕ кодтой, чидӕр сгуыхт спортсментӕ, кӕрӕдзи зонынц, сомбон мост исты скӕной. Стыр бузныг, Эдуард. Ныртӕккӕ ма нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл зӕрлӕууын кӕндзынӕн. Ныхас ныртӕккӕ нӕ комкоммӕ бастдзинады телефоныл нӕ цӕуы, фӕлӕ сӕрмагондӕй кусы махмӕ СМС-хъусынгӕнинӕгтӕ рвитӕн кӕмӕн и, ахӕм номыр. Уӕ бон сӕ рвитын у WhatsApp-мӕ ӕмӕ Telegram-мӕ. Уый тыххӕй уӕ бон у ӕрбарвитын уӕ хъусынгӕнинаг номырмӕ. Сымах уыцы номыр ныртӕккӕ уынут уӕ экрантыл. Табуафси ныффыссут ӕй программӕйы кӕрон кӕнӕ та ӕндӕр бон дӕр уӕ бон у ныффыссын уыцы курдиат ӕмӕ кӕмдӕриддӕр цӕрут, кӕмдӕриддӕр ма уат, уый гӕнӕн нӕй ӕмӕ мах ма ацӕуӕм. Ныртӕккӕ мах фембӕлдзыстӕм чысыл фӕстӕдӕр рекламӕмӕ куы бакӕсӕм, уӕд. Мӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, ныр та не ргом аздахдзыстӕм нӕ программӕты нын бӕрнон адӕймӕгтӕ алыг кӕнынӕй зӕрдӕ цы фарстытӕн лӕвӕрдтой, уыдонӕй кӕцыдӕртӕм. Цалдӕр мӕй размӕ уын равдыстам Алагиры районы Майрӕмададжы цӕрӕг Хӕутаты Зӕлинӕйы царды уавӕртӕ. Сылгоймагимӕ бастдзинад дары нӕ уацхӕссӕг Саулаты Дзерассӕ. Ацӕргӕ адӕймагӕн Хъыгдард у йе нӕниздзинад. Бирӕ азты дӕргъы царди йӕ къулты хуынчъытӕй дымгӕ кӕмӕн ниудта, ахӕм хӕдзары. Нӕ программӕ йӕ фыццаг хатт куы равдыстам, уӕд нын районы администраци зӕрдӕ бавӕрдта сылгоймагӕн баххуыс кӕнынӕй. Уӕдӕй абонмӕ рацыди фондз мӕйы бӕрц. Цы дзы рауади, уый уын ӕвдисӕм мӕнӕ. Майрӕмададжы бирӕ азты дӕргъы цӕст цы кӕлӕддзаг хӕдзарыл сахуыр, уый хӕлд ӕрцӕудзӕн. Зӕронд арӕзтад ис Хуцишвилийы уынджы, фӕлӕ йӕ ныр къуырийы ӕмгъуыдмӕ фехалдзысты. Уыимӕ фесӕфдзысты йӕ цӕрӕг Хӕуылтаты Зӕлинӕйы сагъӕстӕ дӕр. Нал ӕй хъӕудзӕн хъуыды кӕнын, йӕ хӕдзары сӕрмӕ цал къӕвдайӕн ныббыхсдзӕн, ууыл. Йӕ къуымты хуынчъытӕй дымгӕ нал къуыззитт кӕндзӕн. Уыцы хорзӕх ын фӕци Алагиры районы разамынд. Сылгоймаджы уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн Зӕлинӕйӕн балхӕдтой цӕрӕн вагон. Вагон у, фӕлӕ цыфӕнды кирпич хӕдзарӕй дӕр нӕ баивдзынӕн, ахӕм дзӕбӕх у. Мӕ зӕрдӕ тынг рухс у, дзӕбӕх у, тынг дзӕбӕх не рбӕрздзыстӕм ацы къуыри йӕ бынаты. Мӕ зымӕгмӕ мын уыдзӕни дзӕбӕх. Иу комнат у, фӕлӕ у стыр комнат, можно сделать там кухню, все можно. Йӕ ног цӕрӕнбынат йӕ раздӕр агъуыстӕй бирӕ дынджырдӕр нӕу, фӕлӕ кӕм цардис, уый ӕрхъуыдыгӕнгӕйӕ сылгоймаг йӕ цӕстытӕ ацъынд кодта. Ныртӕккӕ вагонӕн цӕттӕ кӕнынц сӕрмагонд бынат. Хъӕуы цӕрджыты ӕххуысӕй уал дзы рухс бауагътой. Зӕлинӕ йӕ ног хӕдзармӕ бӕстон кӕсгӕ дӕр нӕма ркодта. Йӕ дзаумӕттӕ уал иууылдӕр иу къуымы сӕвӕрдтой. Фӕлӕ сӕ бынӕттӕ куы ссарой, уӕд хӕдзар цӕхӕртӕ скалдзӕн, худгӕйӕ дзуры Зӕлинӕ. Мӕ кухнитеттӕ сараздзынӕн, ваннӕтеттӕ, главнитӕ уыдон сты. Мӕ мӕхи уыдон сараздзынӕн, цалынмӕ фӕуазал уа, уӕдмӕ, ӕвӕццӕгӕн. Мӕнӕ мӕ помощьмӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсын, мӕ уырдыгӕй дӕр кӕд ис ӕрбарвитиккой. Мӕхи уӕд уыдзӕни хорошо. Ныртӕккӕ Зӕлинӕ ӕмбырд кӕны йӕ документтӕ. Йӕ зӕрдӕ дары, къамисы уӕнгтӕ йын йӕ цӕрыны уавӕртӕ сбӕлвырдгӕнгӕйӕ ӕхца раттыны уынаффӕ кӕй рахӕсдзысты, ууыл. Уыцы фӕрӕзтӕй Зӕлинӕ хъавы йӕ хӕдзар кӕронмӕ сцалцӕг кӕнын. Саулаты Дзерассӕ, Суанты Алан, Ӕлбегаты Хетӕг, Ирыстон ТВ. Афтӕ нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, хорз хабӕрттӕ дӕр нӕм цӕуы бирӕ ӕмӕ алы рӕттӕ. Се ппӕт сӕ кӕд ӕвдисгӕ нӕ кӕнӕм, уӕддӕр. Ныр та иннӕ хабар. Июны райдайӕны программӕйы ныхас кодтам Хохы Санибайыл. Уым бынӕттон цӕрджытӕ хъаст кодтой, уынджы газы хӕтӕл зӕхмӕ кӕй ӕрзӕбул, уымӕй ӕмӕ уымӕй тӕссаг уавӕр кӕй сӕвзӕрын кодта, уый тыххӕй. Уӕд нын горӕтгӕрон районы администрацийы минӕвӕрттӕ не студийы зӕрдӕ бавӕрдтой, фарста цыбыр рӕстӕгмӕ кӕй аиварс кӕндзысты, уый тыххӕй. Ныртӕккӕ уын мах равдисдзыстӕм, уавӕр куыд уыди ӕмӕ куыд сси, йе уый. Нӕ режиссертӕй ракурдзӕн, цӕмӕй нын равдисой уыцы видео ӕрмӕджытӕ, мӕнӕ табуафси ныртӕккӕ уынут. Ацы уавӕр уыди цалдӕр мӕй размӕ, июны уыдыстӕм мах уым, ӕмӕ дзы уавӕр уыди мӕнӕй афтӕ зӕххы, уынут ӕй, зӕххы газы хӕтӕлтӕ сты зӕххы, ныр та уавӕр аивта мӕнӕ афтӕ. Кӕд цӕрджыты куыд фӕндыди, бынтон афтӕ нӕ рауади, уӕддӕр уавӕр зынгӕ фӕхуыздӕр и, хӕтӕл зӕххы нал ис. Мӕ уый тыххӕй бузныг зӕгъӕм мах горӕты районы администрацийӕн. Йе уыйадыл нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ махӕн нӕ рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ и. Ныхасы бар ма ратдзынӕн Эдуард дӕуӕн. Стыр бузныг абон нӕм кӕй суазӕг кодтай, уый тыххӕй, фарстытӕн дзуаппытӕ кӕй радтай, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Стыр бузныг чидӕриддӕр нӕм хъуыста, мӕ хъӕубӕстӕм фыццагдӕр. Дзӕбӕх мӕнӕн изӕд. Афтӕ зӕгъдзыстӕм, ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ хорз хабӕрттӕ нын куы цы хорз хабӕрттӕ дзы рцыди, уыдон радзурыны тыххӕй не студийы куыд сӕмбӕлӕм? Хорз хабӕрттӕ дысӕтмӕ фембӕлдзыстӕм. Хорз, ууыл нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм. Сымахӕн та зынаргъ ӕмбӕлттӕ зӕгъын хӕрзизӕр, амондджын ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ къуырийы фӕстӕ.